Arrigu Belmessere, ùn u cunniscite micca? Purtantu hè un persunagiu impurtante di a storia di a Corsica. Era un signore chì rignava nant'à a Corsica versu l'annu 1000. U so nome, Belmessere, vole dì ch'ellu era bellu, intelligente, virtuosu, un veru mudellu per tutti. Ma forse ci anu appena muntatu a sega. D'ellu si dice ch'ellu hà guvernatu di manera ghjusta è ch'ellu era apprezzatu è pupulare. Avia un castellu è pienu di residenze secundarie ch'ellu si facia custruisce di tantu in tantu. Hà riisciutu a prova di regnà nant'à a Corsica unita, più nimu hà riisciutu à falla dapoi. È chì ùn hè? È cum'è tutti i sgiò, falava da una famiglia di sgiò, i Colonna. Sò quì. Ma un ghjornu ci hè una litiga trà i signori. Torna un assassinu. I Cinarchesi è i Taraventani. Arrêtez avec cette violence qui ruine la Corse. Hà circatu di fà a pace trà i dui clani è per via di quessa s'hè fattu tumbà. Tandu, a Corsica casca in l'anarchia feudale è a guerra trà i sfarenti signori chì volenu piglià a so piazza. È tandu si sente a famosa frasa chì dice chì Corsica anderà di mali in peghju. Era un tipu questu, Arrigu. Dice cusì a legenda d'Arrigu Belmessere. Ùn si sà micca veramente s'ella hè esistutu, ma dapoi a maledizzione ci persecuteghja. 1000 anni dopu, saria ora di piantà, nò? Astru.